O, ej jino ṃōṇōṇō kallib. Ewōr ta kwōj ba jidik ḷọk kāāl ñan armej in jukun pād in kab laḷ in? Ep. Kwōj interview, ep. Kwōj ba jidik. Kakāāl aṃ kilen ukok kaṇe kab wōt jikin ṇe aṃ. Elukkuun ḷap. Kwōn ba elōñ aelōñ oṇāān. Ej kabbūriri. Kabbūriri. Ṃōn wia kaṇ me ejjeḷọk oṇāān, kabbūriri kaṇ. Iọkwe. Ri Ṃajeḷ raṇ rejaje kōn jikin kabbūriri. Ewōr ta kwōj ba ñan ri Amerika ḷe? O, rọọltok. Ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Eo ḷe, ekkar ñan ḷe ba elikḷọk aelōñ in, eṃōrṃōr im. Eḷak etke naan kōjak ḷe, eḷak ṃōrṃōr tok ippān errā ṇe eñṇe. Ebar waḷọk ṃwilṃwil.